سلام كم يكن يوم زخبركم تخطاتلتنا لو منبار كم نبصعي أقدس يوزبل كون غير حزمات يزلهو لو كوفلي بزبله بابليكيشن ايكم كزارب زعبا دوتش ويكا جرمان لانجويج يزارب مات يزلهو نمبزحتنا بجرمن زلنا ويكا بتي دوتش نزاربو لبوتاتات كم شوايس ويكا سويسرلاند كومون اب اوستراليا زلنا قرب طوانق ايبرت عنايو بفلايب كالاي درجه ويكا بيسواي ابرصحنا له غزي تزبزح غزي زبرت عنا تايل حجي افتنا مالتيو يحيز مص يزلهو نسو خاطي شرفت لي ستايل مالتيو كم نفلطو كلتا عينت فتنا اينا يزلنا نسو خاني فتنا ناي تيل كون خل ويكا ناي غوتي جي تي نيفيو كو حدا عينت انتخونه ግን قرب افتنات فورمات نايت فتنات يفلاليو اب تيلك نبعلون كلتا عينت يزلنا نسو دما تيلك فور ديم بيورف علينا بيسفاي بلس مالتي كلايكا بيسفاي نورمال بيسفاي تيلك هولو ግን نورمال بيسفاي مالتي اب تيلك بيسفاي فور ديم بيورف كننتر اخويدنا كلتا بريفنا كنصحف نقدد سوغا حدا اوي زبلت بريف تحنت قرب حصر زبلت كفت حنت حصر زبلت مالتي ايميل كوينا جاست حنت ايميل تمصنا مونتا ايميل سي نملسا مالتي نلو مبار بتا ايميل كيجمر ابز مت قص او قصالي غزي دما تا فيز بلت بريف حيزه مت كفتني مالتي كم زبلكم نلومي بتا ايميل كيجمري اوريدي كوتن بولكم تا حيزه مت يزلو ابنت نزا ابنت اندا سراحنا تناقدس زبل نطات وندارو كون كخيد كفتني مالتي سناي مكتال كوننا سناي منيتي اوكي باركم زحجنا بازلنا ابزي تا سيتواسيون تايتمسل اوريدي نريالنا كبحبار نمبا زي organisieren die Geschäftsreise ihrer Abteilungsleiter. Das Hotel schickt Ihnen folgende Nachricht. Beantworten Sie die E-Mail und beachten Sie die Anmerkungen Ihrer Abteilungsleiterin. Sehr geehrter Herr Schäfer, vielen Dank für Ihre Buchung. Wir bestätigen Ihnen die Reservierung eines Einzelzimmers vom 27. bis 29.06. Bitte beachten Sie, dass das Frühstück nicht inklusive ist. Bitte beachten Sie, dass die Zimmer am Arbeitstag bis 10 Uhr verlassen werden müssen. زيادة برفزيا متعتنا لا مارج حطوتاتنا كان احنا نقبر زقبانا نقر حج نتاعي تلاقيلكمني زي ايميل زي كنملساينا مالتي حجبتها لعالم تايلو منالو ابزنا استقلو زلنا beantworten Sie die E-Mail und beachten Sie die Anmerkungen Ihrer Abteilungsleiter. حجت Abteilungsleiter نابكو وناتي نطفاتي باتنلا تنطفاتي كاني ابقمت اتي عند ايميل كتصحف كخيل علينا مالتي اجي افتشولس كاني كل غزي لك كمتا ابزي انا ريا زلنا ميت فرونليشن جروس لو دياتلنا زلا احنا لك كاغيرها ندلنا صبوق نايزا ايميل كا اتخون غبرز غبانا اوريدا اون تصحيفو يمصنا له مالتي لك عم جمرتا زير غيرتا هير شيفا كم زبلتنا يعني ما هو الا نجمرالنا جاست نغير السؤال حقيزنا له مالتي ازاميت فرونليشن جروس لنا لك ما غيرنا عصامدنا معرلنا ابا شمنا هون صحيفنا كنود كم زلنا نغرنا له مالتي حجي نابتنطات ناتنا نخيد نت انا هملس زغبان نغراتا بزنت داهل انت يالا قداميت بونكت نايتا انا هملس زغباني فراغن سم فروشتو كبلنلو تايدا خاطب كورينا قصيلا قاليت نتبي فيلا ريزرفيرم بيستراي 6 حجنت هيلاني رات محجي ريزرفيرم بحساب معاص دليل الله هيلاني ربزي تلارينا حساب نويس 6 نيرو حجي كنت دليل الله فيلر يانسا حساب دراي 6 دراي سيستم 6 يدليل الله قبلاي مالتيو ساساي نتبي بني مودات نتخاني انفايس تاينت انفايزيو ان كنفت ام 27 erst nach 22 Uhr بالله مالتيو إذا سلسلة نقطة زين جيك تصحفني كابتين نقطة زين حانت قد الكخلية استقال متن زي كوينو تيروزيكو كعبيو تين إحنا نحطفول نخل تقولات هي عبيالو مالتيو ولا ونزبرت عنا بزح زي تردأتنا كوت مص تغليا
እጂ እንታይ ንገብር ንሕና ከም ዘላታ እታ ሕቶ ከም ዘላታ ጃስት ናብ መልሲ ንቕይራ ከም ኣብ ዘላ ሕጂ ሕፅር ኢላ ግን ንሕና ኣንዋሕ ኣቢልና ንእሽተይ ሓንቲ ሰንተንስ ዋላ ሓንቲ ዛት ጃስት ኣይን ዛት ስራሽ ዳስባ እጂ ሓንቲ ዛት ጽሒፍና ክንውዳእ ንኽእልና ልክዕ ከምዛ ኣብዛ መጀመርታ ጽሒፍያ ዘሎ ከም ኣጽሒፍና ናይታ ትብርታዓና ነጥቢ ክንገድፋ ንኽእልና ነተን ካልኦት ግን ጽቡቕ ጌርና ንጽሕፈለን ማለት እዩ ሕጂ እቲ ብዝሒ ጃስት ቶታሊ ዝድመር ቶታሊ ንኣብነት 120 ወርድስ ክኾን ኣለዎ እንተዳ ኢልካ ናይ ሰለስቲን ተደሚሩ እምበር ንሓንቲ ክድዚ ዝብል ነገር የለን ስለዚ እታ ትብርታዓና ንእሽተይ ጽሒፍና እታ ብዙሕ ንዛረበላ ወይ ክጽሕፈላ ንኽእል ነጥቢ ግን ብዙሕ ንሰርሓላ ወይ ከዓ ንጽሕፈላ ማለት እዩ ከምዚ ጌርና ኸ ሓደ ዕውት ዝኾነ ብሪፍ ክንጽሕፍ ንኽእል ማለት እዩ ኦኬ ሕጂ ንጀምር ናብቲ ብሪፍና ማለት እዩ መጀመርታ ትኹላትና ወይ ኩሉ ግዜ ክንርስዖ ዘይብልና እታ መጀመርታ ዘላ ማለት እዩ ሰላምታ ንበሎ ሕጂ ናብ ሓደ ዘይንፈልጦ ትካል ወይ ቦታ ክንሰድድ ከለና መን እዩ ዘንብቦ ወዲ ጓል ብዘይንፈልጠሉ ጉዳይ ተዳሃልዩ ወይ ሓድሽ ሰብ ተዳ ኮይንካ ዘይንፈልጦ ቀዲምና ሌላ ዘይብልና ዘለና ንጅምር ዘርጌርተ ወዲ ተኮይኑ ዘርጌርተ ጓል ተኮይና ዘርጌርተ ኢልና ንጅምር ኢና ማለት እዩ ኣብዚ ግን ስለ ዘይንፈልጦ እንታይ ክልና ዘርጌርተ ዳምን እንፈርን ኢና ጀሚርና ኣለና ማለት እዩ መጀመርታ ሕጂ ብዚ ካብቲ ነጥቢ ወፃኢ ጃስት ነቲ ናተይ ብሪፍ ንኽፅብቐለ ኢለ እንታይ ገይረ ኣለኹ ጃስት ሆፍሊሽ ካይት ናተይ እውን ከርኢ ስለ ዘለኒ ጃስት በቲ ዝሰርዱና ዳንከ ክብል ደልየ ኣለኹ ማለት እዩ ሕጂ ብዚ እንታይ ኢለ ፅሒፈ ich bedanke mich dass Sie unsere Buchung schnell bestätigt haben oder ich danke Ihnen dass Sie unsere Buchung schnell bestätigt haben ጽሑፍኩም ኢለ ክፅሕፍ ክእል ማለት ሕጂ እዚ ጃስት ከም ሓደ كل جزء እንጥቀመሉ ነጥብ ጌርና እውን ክንሕዞ ንኽእል ከምዚ ዓይነታት ማለት እዩ ኦኬ ሕጂ ከም ጀመርታት ሃይለ ኣለኹ ich bedanke mich dass Sie unsere Buchung schnell bestätigt haben ኣለኹ ማለት እዩ ሕጂ ብድሕሪ ናበይ ክኸይድ እየ ማለት እዩ ናብቲ ነጥቢ ናብተን ሰለስተ ነጥቢ ክኸይድ እየ ማለት እዩ እንታይ ክብል እየ ተቐዳሚት ነጥቢ ፍራገ som Frühstück ኣላትና ብዛዕባ ክፅሕፍ ክጀምር እየ Besuch nehmend auf Ihre E-Mail ist das Frühstück nicht inklusiv Aber jetzt möchte ich Sie fragen, ob Sie uns ein separates Frühstück anbieten können. Das ist für den ersten Punkt ist nur dieser Satz, ja, just ولا زي حاجة كم زلت عقد في أي خير. Das reicht aus. Ja, ግን ክበዝሓለይ ስለ ዘለዎ እንተ ዳ ሓሳባት ከመፅ ጀነሬት ክግብር ክእል ኮይኑ እንታይ ክገብር ክእል እየ ኣብዚ ጃስት ብዙሕ እውን ራሱ ሽራይብ ክገብር ክእል እየ ማለት ክፅሕፍ ክእል እየ ሕጂ ክቕፅል እየ ምክንያቱ ክፅሕፍ ይበቅዕ ስለ ዘለኹ ማለት እዩ ዳ jeder von uns da jeder von uns eigene Wünsche des Frühstücks hat können wir nicht ein gemeinsames Frühstück bekommen. Ich kann nachher sagen, auch können wir leider nicht, kann ich auch sagen, kann leider nicht ein gemeinsames Frühstück bekommen. Erledigt, schon durch. Der erste Punkt ist schon erledigt. Ja, und jetzt muss ich zum zweiten Punkt gehen. Zweiter Punkt. Und jetzt ich muss über den Fehler schreiben. Ja, hier schreibe ich habe auch einen Fehler bemerkt. Wir möchten das Zimmer nicht nur bis 29.06. buchen, sondern bis zum 30.06. Deswegen bitte ich Sie um Ihr Verständnis. Durch. Ich konnte auch weiter schreiben. Ich würde dankbar sein, wenn Sie uns schnell mitteilen, dass Sie es im Kauf nehmen können. Super geschrieben, ja? Und jetzt ist für den dritten Punkt. Am 22.06. kommen wir erst nach 22 Uhr. Deswegen möchte ich Sie fragen, ob diese Uhrzeit für Sie okay ist. Das sollte am Arbeitstag sein. Am Arbeitstag gehen wir um 8 Uhr in das Workshop. Das heißt, wir sind nicht mehr um 10 Uhr im Zimmer. Deshalb sind wir um 10 Uhr selbstverständlich nicht
Indensima. Dativ. Wo? Indensima. Plural Sima. Jetzt sind wir durch. Wir haben schon einen guten Brief geschrieben und müssen wir jetzt den Schluss schreiben. Den Schluss können wir einfach, bei E-Mail können wir immer diese Schluss schreiben, aber wir müssen auch beachten, ob wir noch eine Antwort erwarten müssen. Ja? Wir werden keine Antwort brauchen, dann brauchen wir diese nicht zu schreiben. Zum Beispiel, wir schreiben einfach vielen Dank im Voraus. Sowas, ja. Aber nicht diese Schluss, wenn wir keine Antwort brauchen. Aber wenn wir Antwort brauchen von dem wir geschickt haben, dann können wir einfach diese Schluss schreiben. Denn das ist immer richtig. Dann, was habe ich geschrieben? Ich brauche auch noch Antwort. Ich habe die auch gefragt, ob sie uns schnellstmöglich auch schreiben konnte, also ob wir die Sima bis 30.06. buchen könnten. Deswegen brauche ich noch Antwort. Deswegen habe ich diesen Schluss geschrieben. Ja, deswegen über eine baldige Antwort würde ich mich sehr freuen. Habe ich das Schluss geschrieben. Nicht durch jetzt. Und jetzt እንታይ ክፅሕፍ ዘለኒ ሽሉስ በስ ሽሉስ ሚት ፍሮምሊሽን ግሩስን und ሽመይት ክፅሕፍ እየ ማለት እዩ ወዲእ ኣለኹ በዚ መንገዲ እዚ ሓደ ዕዉት ወይ ከዓ ኤርፎግራይስ ዝኾነ ብሪፍ ሽራይብን ጌርና ኣለና ማለት እዩ ንሎሚ ዝበልክዋ ፅሕፍቲ ወይ ከዓ ኣርእስቲ እዚኣ ነይራ ኣብ ዝመፅእ መደበይ ምናልባት ብዛዕባ እታ ካልእቲ ዝበልኩኩም ብሪፍ ሒዘ ክመፅእ እየ ኣብኣ እውን ቁሩብ ብዙሕ ብዝበለ ነጥብታት ሒዘ ክመፅእ ክፍትን እየ እዚኣ ሓጋዚት ኮይና ረኺብኩማ ክትኮን ተስፋ ይገብር ዝኾነ ሕቶታት ወይ ከዓ ዝኾነ ነገራት ተልይኩም ኣብ ኮመንት ክትፅሕፉልና ትኽእሉ ኢኹም ዝመፅእ መደባት ክትከታተሉ ትደልዩ ኮንኩም ወይ ኣገዳሲ ትብሉ እንተደኣ ኮንኩም ከዓ ንዓና ሳብስክራይብ ብምግባር ጀስት ፎሎውን ብምግባር ትከታተሉ ትኽእሉ ኢኹም ምናልባት ናይ ቢኣይንስ እውን ከምኡ ዝበሉ ሰባት ስለ ዘለዉ ናይ ቢኣይንስ ኣፀሓሕፋ ወላ እውን እቲ ናይ ቢልድ ቤሽራይብ እውን ዘሎ ነገራት ኩሉ ሒዘ ክመፅእ ክፍትን እየ ስኹሉ ምስ ገበርኩ ናብዚ ኣይንስ ክነጥር ክፍትን እዩ ማለት እዩ ምክታልኩም ብዙሕና ነመስግን ክሳብ ቀጻሊ ተሰናዩ ነይርኩም የቐኒልና